Бэһис сылын үөрэх кэмигэр күн аайы бу курдук. Оҕолор кыралыын-улаханныын аһылыкка атын дьиэҕэ сүүрэллэр. Төрөппүттэр, учууталлар биир үксүн кырачаан дьону аһаммыттарын иһин атын быыс-хайаҕас суох. Биһиги биэс объегынан үөрэнэбит. Спортзалбыт нэһилиэк спортзалыгар 500 миэтэрэлээх эргэ бар, онно физкультура уруогун ахсын оҕолор онно перемена кэмигэр да успейдаан тиийбэттэр. Остолобуойбут эмиэ туспа турар. Онно баралларыгар, кэлэллэригэр үрдээҕин доруобуйаларыгар оҕустаралларыттан төрөппүттэр олус айманаллар. Саҥа оскуола дьиэтин бырайыага бигэргэммит. Бу бырайыак оскуоланы эрэ буолбакка сэргэстэһэ турар бары тутууларын, бэл агрохайысхатын кытта учуоттаан оҥоһуллубут. Нэһилиэк барҕа баҕата, тэлгэһэ бу кураанах кырдалыгар дьэндэйиэхтээх. Техникатын, теплицэтин, туох баар объектарын бутун киллэрин онтон үчүгэй баайы проега оҥотторон турабыт. Былырыын илэр аһыл тутуу министрэ Кузакова кэлээдьибитэ. Уонна бу сири көрөн баран, бу бу көрөр бу территорияны көрөн баран олус диэн астынан, уопсайынан тутааччыларга наһаа үчүгэй площадка эбит диэн, улахан үлэни барбат эбит диэн изыскательнай үлэтин эмиэ ыыппыппыт. Онон туох баар биһи түбүттэн барыхтаах үлэни бутун бэйэбит оҥорон турабыт. 1984 сылтан биир да правительство отчуотугар үрдүк сололоох дьон көрсүһүүлэригэр кэпсэтии киниттэн түспэтэх оскуола тутуута дьэ оннуттан хамсыыр кыахха киирдэ. 2022 сылга диэри тутуллуохтаах республика сүүс социальнай суолталаах эбийиэгин ахсааныгар киирбитин туоһулуур докумуоҥҥа уонна Ил Дархан Айсен Николаев Тааттаҕа сырыытыгар бигэргэппит соруктарыгар чопчу бэлиэтэннэ. Сайды биир саамай тагулахан туох үчүгэй оскуола. Тымныы оскуола оҕо тагыырыһах буолара, оҕо үчүгэйдик аанньа үөрэммэтэ. Ол барыта охсорун биһиги эппитинэн хааммытын билбит дьоммут. Онон дьэ таас сырдык оскуолаҕа биһиги 21 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр үөрэнэ киириэхпит диэн улаханнык астына сылдьабыт. Тыараһа оскуолата улуус биир бастыҥ үлэлээх үөрэх тэрилтэтинэн буолар. Улууска нуучча тылыгар 100 баал ылбыт оҕо мантан кына түүннэринэн тахсыбыта. Дойдуларын ааттатар бастыҥ спортсменнар манна үөрэнэллэр. Онон саҥа киэҥ-куоҥ сырдык итии оскуола чахчы да ситиһиилээх үлэ түмүгэ буолуохтаах. Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.